Tony Waho. What do the politicians think? We sent Te Hemara Rauhihi to Wellington to ask them why we need Kura Kaupapa Māori. Do you think we need Kura Kaupapa Māori in New Zealand? Aye. He take? Yes, we do. I mean, it's been long established since the Kura Kaupapa movement first began that we should have Kura Kaupapa, and they have increased as community demand has increased for them. Nā reira te kohu kua tau ki tēnei take. E rua ngā āhuatanga me whai, engari ko ngā āhuatanga nei kei te taupatupatu. I find it rather depressing that we have this focus on charter schools, for example, which is an external model, doesn't work for vulnerable learners, and yet we have kura, which is our own model created by our own whānau that works so well for our kids. E ai ki tēnei reta ki te Minita Take Mātauranga Tuarua ki a Pita Sharples, he kakari nui kei te ara ake i waenganui i Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori me Te Tāhuhu o Te Mātauranga mō ngā tūtohinga me ngā whanaketanga. Ko Te Aho Matua he kaupapa tuku iho, he kaupapa ātaahua. Pēnei e taea te tāpiri atu wētahi atu whakanikotanga, hore he raruraru, engari kaua rawa atu ngā kura kaupapa e tāpapa ki raro, me akiaki a Pita kia tū hei kai whakatikatika ki te kāhore, me whakataha. E rua ngā wāhanga kei roto i ngā kura. Ko tētahi hāwhe e whai atu i te Aho Matua, ko ētahi atu whai atu i ngā tikanga o taua hapū, o ērā hapū. Nā reira, kei te pai, kei te ōrite ana ki tāku titiro, e, e whakaako i roto i ngā tikanga a koro mā kui mā. I think the challenge is with, with Pete now. Uh, you either step up to Pete or step aside. And by the way, if you're going to step aside, Pete, I'm more than happy to be the Minister of Māori Medium Education. He raruraru nui tēnei kei mua i te aroaro o Te Tāhuhu o Te Mātauranga, engari kei te noho puku tonu rātou. He pērā rawa, kāre he tohu e mea ana kei konei tō rātou tari. It appears that the Ministry is wanting to shift kura away from the kaupapa Māori curriculum that they are currently working under mostly and that has been approved by the Ministry and forcing them into another model that is much more about national standards and much more towards the privatisation end of the education spectrum. Engari, ko te kaiwhakatau mō tēnei raru i roto i te ao tōrangapū ko Pita. Kāre anō tana reo kia rangona. Te āhua nei, ko te, ko te, ko te āhuatanga o tēnei raruraru he rite ki ngā kōhanga reo. Why do we need kura kaupapa? Because the mainstream, mainstream's been so bloody useless. Because kura kaupapa have proven to be extremely successful. Because international evidence proves that a child that, that grows up in his own language is, is, uh, is better educated overall and because it gives value to tō tātou reo Māori.